85 азы сабитимӕ иумӕ зонындзинӕдты фӕндагыл цӕугӕйӕ. Ацы аз йӕ юбилей сбӕрӕг кодта журнал «Ногдзау». Сабитӕн у зонгӕ ӕмӕ уарзон. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕй сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц чи у, уыдоны уацмыстӕ дзы мыхуыргонд дӕр ӕрцӕуынц. Уый та сывӕллӕттӕн вӕййы уӕлдай ӕхсызгон. Афӕдзы хатдзӕгтӕ, уыимӕ 85 азы куысты ӕнтыстытӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 85 азы сӕрты кӕсгӕйӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын, уыимӕ сӕйраг мидис ӕмӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Ногдзауӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыдис 1937 азы ӕмӕ уайтагъд фӕндаг ссардта адӕмы зӕрдӕтӕм. 40 ӕмӕ ирон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ культурӕ уыдысты уӕззау уавӕры. Ӕвзагӕй уӕлдай репресситы бын хаудысты филологтӕ, литератортӕ, наукӕ ӕмӕ культурӕйы архайджытӕ дӕр. Фӕлӕ мадӕлон ӕвзагыл иузӕрдион чи у, уыцы адӕмы руаджы журнал афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъӕздыгдӕр кодта. Мыхуыры дзы цыдысты канд сывӕллӕтты сфӕлдыстад нӕ, цымыдисаг ӕрмӕг дзы ссардтаиккой хистӕр фӕлтӕр дӕр. Журнал 85 азы цӕуы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта ӕмӕ аразы ӕртӕккӕ дӕр, ӕмӕ цӕмӕй ноджы Фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнӕм, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ алыфарс ӕрбамбырд кӕнӕм фысджыты дӕр, ахуыргӕнджыты дӕр, скъоладзауты дӕр. Цыдӕриддӕр скъоладзаутӕ фыссынц, ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, радзырдтӕ фыссыныл чи архайы, аргъӕуттӕ ныв кӕнын йӕ зӕрды кӕмӕн ис, уыдон се ппӕтӕн дӕр Уӕрӕх бынат ис нӕ журналы ӕмӕ нӕм фыссӕнт сӕ уацмыстӕ, ӕрвитӕнт нӕм сӕ нывтӕ ӕмӕ сӕ мах зӕрдиагӕй мыхуыр кӕндзыстӕм. Журналы сӕ фыццаг сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ кодтой республикӕйы зындгонд классиктӕ, поэттӕ, драматургтӕ, публицисттӕ. Се сфӕлдыстад дзы мыхуыры цыдис фыццаг номырӕй фӕстӕмӕ. Абон ма журналы фысджыты уацмыстӕй уӕлдай фенӕн ис сабиты сфӕлдыстад дӕр. Ирыстоны иунӕг журнал цӕуы сывӕллӕттӕн ирон ӕвзагыл. Мӕ уый тынг, тынг ахадгӕ уыд. Сывӕллӕттӕн сӕхи сфӕлдыстад дӕр дзы бакӕны, мӕнӕ нӕ фысджыты уацмысты дӕр дзы бакӕнынц. Ир сывӕллонӕн йӕхи уацмыс куы бакӕнай, уӕд уый у тынг стыр хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, сывӕллоны уый разӕнгард кӕны. Ӕмӕ уый хорз мидисджындӕр кӕны, бонӕй-бонмӕ журнал мидисджындӕр кӕны, йӕ фӕлгонц дӕр, мидӕгӕй дӕр. Абон журналы хъӕздыг бынтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнын у егъау бӕрн, зӕгъы журналы сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕ. Уӕвгӕ, Ногдзауы сфӕлдыстадон къорд егъау нӕу. Авд адӕймагӕн йӕ парахат кӕнын ӕнтыстджынӕй уайы. Ӕрвылбон архайынц ног ӕмӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ хъуыды кӕныныл. Дзырдбыдтӕ, филвордтӕ, ахорӕнтӕ, базон-базонтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр иронау ӕмӕ дыгуронау. Ам алы саби дӕр йӕхицӕн ӕнӕмӕнг райсдзӕн ног зонындзинӕдтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстад та мыхуыргонд ӕрцӕуы журналы. Уӕвгӕ, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ канд мидис нӕ цӕуы. Ӕхсызгон у алы номыры ӕддаг бакаст дӕр. Ууыл архайынц нӕ республикӕйы зындгонддӕр нывгӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ диссаг дӕр нӕу сабитӕ ногдзаумӕ афтӕ ӕхсызгонӕй цӕмӕн фенхъӕлмӕ кӕсынц, уый. Мах тынг архайӕм, цӕмӕй сывӕллон ӕрмӕст журнал зӕрдиагӕй ма кӕса, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, фысгӕ чи нӕ кӕны, дзургӕ чи кӕны, уыцы сывӕллонӕн дӕр уа фадат йӕхи равдисынмӕ. Уыимӕ ма мӕнӕ абон уӕхӕдӕг уӕхи цӕстӕй кӕй федтат, уыдон та ног азмӕ скодтой алыхуызӕн хъазӕнтӕ. Цӕмӕ кӕнӕм алыхуызӕн мадзӕлттӕ, цӕмӕй фысгӕ дӕр чи нӕ кӕны, кӕсгӕ дӕр чи нӕ кӕны, фӕлӕ къухӕй чи арӕхсы, уый дӕр ногдзауы уылты йӕхи равдисын йӕ бон уа. Дыууӕсӕдӕрыгон курдиаты уыйбӕрц саби ацы аз бацархайдтой журнал цы ӕркӕстытӕ расидт, уым. Ӕхсызгон у, се хсӕн кӕй сты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕвгӕ, конкурстӕ вӕййынц ӕппыныдзух алыхуызон. Куыд дзырдаивад, афтӕ зарӕг, кафт, нывкӕнынад, кӕнӕ та ӕрмадзы. Хорзӕхгонд ӕрцӕуынц кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ алыхуызон лӕвӕрттӕй. Ацы журнал мах уарзӕм, мӕ хо ӕмӕ ме фсымӕр иумӕ фӕкусӕм, алыхатт дӕр дзы ног цыдӕртӕ базонӕм, стӕй ма иронау кӕй у, уый тыххӕй. Гуырысхойаг нӕу, журналы ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр хорзырдӕм кӕй ахадынц мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныныл. Уый та у редакторты сӕйраг хӕс. Уӕвгӕ, сывӕллӕттӕ ногдзаумӕ кӕй цымыдис кӕнынц, уыцы тырнындзинад ӕхсызгон у ныййарджытӕн дӕр. Тынг зӕрдиагӕй архайынц сывӕллӕттӕ журналы Ногдзау. Тынг сӕ фӕнды. Иннӕ сӕ къласӕгтӕн дӕр амонынц, бацархайут, рафыссӕм журнал алы аз дӕр. Йе дӕр уже рафыстам. Сӕ къласӕн дӕр ӕй дзурынц. Журнал «Ногдзау» уадзынц дыууӕмӕй иу хатт. Ацы аз юбилей сбӕрӕг кодтаиккой парахатӕй. Сӕлбиты Дианӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй цӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Фӕлӕ Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ гӕсгӕ сӕ фӕнд аргъӕвтой. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдонӕй та не фсӕддонтӕн самал кодтой хъӕугӕ медицинон хостӕ. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.